Tere, ma olen Raido Puust ja selles videos räägime AutoCADi dünaamilisest blokist, kuidas seda teha, mis see on ja vaatame seda siis paari lihtsa näite baasi. Alustame sellest, et vaadakem kõigepealt lõppvarianti, mida me tegema asume. Me teeme dünaamilise bloki, mis sisaldab endas mitut liiklusmärki. Teisisõnu, dünaamiline blok ongi blok, mis võib sisaldada mitut tavalist AutoCADi blokki. Selleks, et seda oleks lihtsam sihestada ja seda ka siis muuta. Siin paremal pool on mul liiklusmärk, millesse on koondatud selle erinevad esitused. Kui ma valin selle bloki, ta on endiselt blok, siis sellel blokil on lisatud siia üks alapoole suunatud koolnurk või objekti punkt. Kui ma selle klikin, saan ma valida siit nüüd selle märgi teissuguse esituse, näiteks suurim algus ja võib-olla hoopis piirangu lõpp. Nii et ühe blokiga saan esitada mitut erinevat sisu. Lisaks sellele, kui mul on siin tekstiline info, näiteks suurim algus, ma saan properties aknas ära muuta ka selle väärtuse, mis siin sees siis kuvatakse. Ja see on teostatud tavalise AutoCADi attribüüdiga. See, mida me oleme harjunud nägema ka kirjanurkades. Nii et otsin selle õige rea ülesse, maks algus panen näiteks siia 50 ja see väärtus siin muutub. Nüüd attribüütidega on aga selles mõttes probleem siis, kui me soovime esitada mingit graafikat, kus see attribüüt, see tekstiline osa siis peaks jääma peitu, vähemasti mingis osas. No näiteks liiklusmärkide juures on selleks suurim lõpp. Siis me näeme, et see attribüüti tekst tuleb alati esiplaanile ja hetkel me ei saa nagu seda mitte kuidagi moodi teistmoodi teha ja põhjus on väga lihtne, AutoCAD lihtsalt peale bloki defineerimist alati võtab attribüüti kui peamist graafilist objekti ja tõstab selle alati siis esile. Ja alternatiiviks oleks siis teha tavalise tekstiga, mis on nüüd siin vasakul pool pildil siis. Nüüd selle variandi puuduseks on aga jällegi see, et me ei saa muuta seda tekstilist väärtust. Ehkki meil on nüüd koondatud perfektselt kuus erinevat liiklusmärki üheks blokiks, me ei saa muuta properties aknas selle esitust. Aga noh, lõppkokkuvõttes palju siis ikka neid erinevaid kiiruse väärtused on siis, kui me räägime selle tüübilisest märgist. Nii et valida võib siis emba kumba variandi. Aga kindlasti ma ei soovita siis attribüütide kasutamisel teha sellist märki, kus jääb selline naljakas esitus, sama siis ka vähim lõpp, samamoodi see punane joon jääb taustale teksti suhtes. Ja keskel on veel üks liiklusmärk, see on veelgi lihtsam, siin on lihtsalt kaks tekstilist väärtust muutuvad ja nagu te tähele panete, siis ma olen ka nende valikute juurde siia lisanud siis selle märgi numbri, mis siis on liikluseeskirjas. Ja teise näitena me vaatame sellist abstraktsemat dünaamilist blokki, kuid selle eesmärk on näidata, et dünaamiline blokk ei ole ainult siis visuaalse esituse muutus, vaid ta võib ka muuta oma mõõtmeid ja selle järgi siis graafikat ka ümber joondada, ümber paigutada. Siin on mul üks lihtne ristkülik, selle sees on ringjoon ja see ringjoon on hetkel siis fikseeritud alati kindlale kaugusele sellest paremast servast. Nii et kui ma valin nüüd siit hüpikmenüüs näiteks erineva laiuse, need on siis vastavates ühikutes tehtud, ehk siis kui ma võtan siit laius on 500, siis selle ristküliku laius tõepoolest on nüüd 500, aga paneme siis tähele ka seda, et see ringjoon muudab enda asukohta. Põhimõtteliselt on võimalik ka seda blokki defineerida lihtsalt visuaalse esituse muutusega, kuid me teeme lihtsalt asjatult graafikat, nii et on võimalus teha ka parameetritel põhinevaid dünaamilisi blokke. Aga lähme siis asja kallale. Aja kokkuhoiu mõttes olema selle graafika siia juba ära teinud. Tegemist on siis tavaliste AutoCADi graafiliste objektidega. No mis ma siin olen kasutanud? Olen kasutanud ringjoont, olen kasutanud hatchi. Nüüd need tekstilised osad on siis antud juhul nüüd attribüüdid ja ma meelega ei ole siis kaasanud siia hetkel sellist liiklusmärki, kus mul tekib probleeme attribüüdi teksti ja siis selle peal oleva graafikaga. Lisaks attribüütidele on siis veel mõned tavalised jooned. Nendele joontele on siis antud paksus ja paksus olen ma annud siis geomeetri sektsioonis ja polujoone siis laiuse parameetrina. Ja mõistagi selle graafika ma loon siis üks ühele skaalas. Mul on siin all üks ühele skaala,
ja tähendab see siis seda, et see liiklusmärk hetkel on oma õigete mõõtudega ja kasutan siis hetkel millimeetreid. Nüüd selle graafika loomiseks saan ma kasutada siis liikluseeskirjas toodud märkide esitusi, nii et neid raster graafikaid ma võin kasutada siis AutoCADis põhjana selleks, et siis see välja joonistada. Me paneme muidugi tähele seda, et tegelikult need kõik neli märki peavad ilmuma siis üksteise otsas või noh siis vastavalt sellele, et ühte näidatakse, teist ei näidata. Aga alati on mugavam alustada sellest lähtepunktist, et nad on mul meelega eemale tõstetud. Me saame seda igal hetkel nagu uuesti ka kokku tõsta. Ja paar sõna veel ka attribuudist, et eelkord attribuutidega me oleme kokku puutunud kirja nurkades ja attribuudi loomiseks me kasutame AutoCADi käsku insert paani pealt define attributes. Ja tegemist on siis parameetriga, mis ilmub meil bloki korral ka propertise aknasse, mis järel me saame seda muuta. Aga muus osas on siin ainult olulised tag, see on siis see kirje, mida ma näen siin. Siin ei tohi olla tühikuid, prompt, kirje lihtsalt, mida ma tahan kuvada, kui blokki esmakordselt sisestan. Ja default on siis üldjuhul mingi vaike väärtus näiteks, et kas see liiklusmärk on siis meil 30 vaikimisi või 50 kiiruse piiranguga näiteks. Üldjuhult justification on siis middle center, et see oleks mugav paigutada ja et näiteks siis ka kui meie kiiruspiirang kahe koha pealt läheb kolmekohaliseks, näiteks siis 100, 110, et siis tuleks õigesti joondatud. Reference piltide järgi me paneme paika selle teksti suuruse. Tuleb kasutada attribuute nii mitmes koopias, kui meil on erinevaid esitusi. Hetkel on mul siin neli erinevat liiklusmärki, neist kolm kasutavad siis enda sees seda kiirust või tekstilist väärtust, kuid mul on vaja tegelikult kahte. Miks siis kahte on see, et sisuliselt see vähima kiiruse tekst ja siis soovitusliku kiiruse tekst, need kattuvad. Teksti font kattub ja teksti värv kattub. Et sellepärast on jällegi lahku löödud nüüd piiranguteksti ja vähima tekst, et siin on värvid erinevad. Nii et ma ei saa kasutada ühte teksti ja siis muuta lihtsalt värvi ära. Lisaks sellele on mul hetkel see graafika siin topelt, ehk siis näiteks selle alumise piirangu lõppmärgi juures on mul siin välimine ringjoon ja ka selle piirangu juures on mul välimine ringjoon. Topelt graafikat kindlasti ei ole meil vaja kasutada, kui me need tõstame kokku üksteise otsa. Ja seetõttu ma ka kustutan siit juba osa infot siis ära, mida ei ole vaja. No näiteks ma kustutan ära selle teksti delete klahviga, sellepärast, et see tekst tuleb mul sellelt märgilt. Lisaks sellele, kui ma vaatan nüüd seda liiklusmärki, mis on vähim, siis siin ei ole mul vaja välimist ringjoont, sellepärast, et see kattub mul selle ringjoonega siin. Nii et kustutan selle ära. Nüüd parempoolse märgi juures, mis siin all siis on, siin mul ei ole jällegi vaja seda välimist ringjoont, kuid sisemise ringjoone ma jätan antud juhul alles ja seda sellepärast, et mul on siis lihtsam seda märki tõsta selle ringjoone keskpunkti järgi selle märgi peale. Ja kustutan lihtsalt hiljem ära selle lisa ringjoone, mis siis kattub antud juhul selle ringjoonega siin. Nii et kokkuvõtvalt on mul see graafika tehtud täiesti tavalises AutoCADi joonises ja seejärel ma juba defineerin sellest AutoCADi bloki ja sellest edasi siis dünaamilise bloki. Bloki defineerimiseks valin nagu ikka kogu graafika ja seejärel insert paani pealt create block. Ja panen sellele näiteks siis nimetuse kiirus piirang. Võin kasutada siis mõistagi ka märgi koodi, antud juhul panen siis kiirus piirang. Nüüd base point on oluline, see on siis selle bloki sisestuspunkt nagu ikka. Klikin pick point ja valin nüüd selle ülemise vasakpoolse liiklusmärgi keskpunkti. Kuna see on koht, kuhu ma hakkan ülejäänud märke siis hiljem kokku tõstma. Kontrollin ühikuid, on millimeetrid ja kontrollin, et kõik objektid oleksid valitud. Ja seejärel panen linnukse siia Openin block editor kasti. Seda vaikimisi ei ole või juhul kui just viimati on saadud teha dünaamine block, siis ta jätab selle siin meelde. Aga tavalise AutoCADi blocki juures siis me peame olema veendunud, seda linnukes siin ei ole. Muidu me satume lihtsalt segadusse. Nii et Openin block editor ja seejärel OK. Nüüd, kui ma kasutan attribuute, siis kuvatakse mulle selline väike dialoog, kus ma saan siis panna need vaike väärtused, need on mul siin 30, nii et see attribuudi tag või objekt, see siis asendatakse nüüd juba vaike väärtusega.
Paneme see järel OK. Nüüd paneme tähele seda, et ma olen nüüd eri režiimis. AutoCADi taust on muutunud, on hallikas. Lisaks on mul siin omaette paan Block Editor ja lisaks on ka palett, mille nimeks siis Block Authoring Palette. Seda paletti ei ole muud moodi võimalik AutoCADis kuvada, ainult siis, kui me oleme Block Editor režiimis. Põhitöövahendid ongi koondatud nüüd Block Editor paani peale ja sellele paletile. Kui dünaamilist blokki hakatakse looma, siis me peame otsustama, mis on need parameetrid, mis mõjutavad meil näiteks graafikat, graafikamõõtusid või siis graafiku esitust. Ja lisaks parameetritele on paan Actions. Ehk siis midagi peab ju parameetriga ette võtma. Kui me paneme parameetri näiteks pikkus, siis selle pikkusega midagi tehakse. Actions. Antud näide on selles mõttes väga lihtne, et me peame kasutama ühte parameetrit ja ka ühte tegevust ehk action. Ja selleks parameetriks on siis visibility. See on siis parameeter, mille baasil me saame luua erinevaid staadiume, olekuid. Ühe juures näidatakse midagi, teise juures jällegi midagi teisiti. Nii et klikin visibility parameetril. Ja seejärel saan selle paigutada. Sellest nüüd sõltub, kuhu tekib mul see allapoole suunatud kolmnurk. Kliksin näiteks paremas üleservas ja kuvatakse seejärel parameeter. Selle parameetril on nüüd kollane hüüumärk, mis siis tähendab seda, et see ei ole seotud ühegi tegevusega. Nii et alati peab parameeter olema seotud tegevusega. Kui ma lähen nüüd action spaani peale, siin ma otseselt ei näe seda tegevust, mille saan siduda siis visibility või nähtavuse parameetriga, kuid tegemist ongi parameetriga, mida saabki siduda ainult ühe konkreetse asjaga. Ja kui ma teen nüüd siin topelt klõpsu selle teksti peal, siis kuvatakse mulle tabel. Ja siin tabelis saan ma siis defineerida nüüd need hüpikmenüü, mitu erinevat valikut ma annan, ehk siis antud juhul, kuna mul on neli erinevat liiklusmärki, siis panen ka siia neli erinevat valikut. Esimene on vaikimise siin määratud, aga klikin rename. Panen seda korda siis lühemalt, ehk siis ilma märgikoodita. Panen siin maksimum kõigepealt, seejärel võtan new, ehk siis ma teen need tasemed kõigepealt ära. Seejärel võib olla vähim, ehk siis see on see alumine märk, panen siin vähim ja see mulle sobib, et antud juhul ma jätan kõik objektid nähtavaks, sellega me tegeleme hiljem. Okei, nüüd veel kord new, siis paneme siia soovituslik, okei, ja veel kord new ja see on siis piirangu lõpp. Okei, neli varianti on nüüd defineeritud. Seejärel aktiveerin uuesti selle maksimumi siit, set current, ja panen selle dialoogi kinni. See sama dialoog, mida ma siin näen, kuvatakse põhimõtteliselt mulle ka siin riba peal, visibility sektsioonis. Kui ma vaatan siit hüpikmenüüd, on see minu poolt tehtud järjekord ka siin olemas. Põhimõtteliselt kogu edasine tegevus toimubki selle paani pealt, visibility. Ehk siis siin ma näen nüüd kõiki neid olekuid, mille ma eelnevas dialoogis defineerisin. Ja jääb üle ainult valida nüüd õige rida siin ja seejärel asuda peitma graafikat, mida ma ei vaja. Nii et seetõttu ongi lihtsam, kui need märgid on nagu üksteisest eraldatud esialgu, ehk siis mida ma ei vaja selle maksimum märgi juures. Mõistagi seda, seda ja seda. Nii et ma saan valida selle graafika siit, lihtsalt hiirega. Ja seejärel on mul siin üleval kaks nuppu. Üks siis ütleb mul, et teen nähtamatuks ja teine siis teen nähtavaks valiku. Antud juhul siis make invisible, nii et klik selle peal. Ja need kaovad siit. Nüüd järgmisena valin vähim ja kuna ma kõik need seisundid olekud defineerisin nii, et kogu graafik on algselt näha, siis taastatakse ka nende esialgsete graafikate kuva. Vähim tähendab siis seda, et ma näen kindlasti seda osa, aga mäletate, ma kustutasin ära siit juba välimise ringjoone. Nii et nüüd siis peidan ära ma selle osa siin. Ma võin teha seda ka mitmes etapis, make invisible. Ja seejärel siit kustutan ära hatchi, ringjoone ja selle teksti siis peidan ka ära. Et välimine ringjoon jääb alles ja tekst ja siis see nime taust. Võtame järgmise soovituslik. Siin ma ei taha kindlasti seda osa, ei taha ka seda osa. Visibilityt tahan näha. Ja see on see nupukene. Ja teksti tahan ka näha, aga ringjoont ja piirutust ei taha. Ja panen jälle make invisible. Ja jääb veel üle viimane. Piirangu lõpp, see on siis see märk siin. Siin on mul puudu välimine ringjoon, ehk siis antud juhul võtan ära need selle osa siit, panen make invisible ja ka jälle punane piirutus, tekst, sisemine ringjoon, ka selle peidan ära. Nii, nüüd põhimõtteliselt oleme loonud need neli tasemet, mida ma mingi juures soovin näha.
vähim, kontrollin üle ja seejärel ma saan hakata neid kokku tõstma, neid erinevaid graafikaid siis. Ja? Ja selleks võime kasutada mingisugust abiobjekti. Mäletate, kui me selle blokki tegime, defineerisime, siis ma panin sihestuspunktiks selle ringjoone keskpunkti. Ja seetõttu ma teengi siia veel nüüd ühe abiringjoone lihtsalt, sellise paraja suurusega. Ja valin selle ringjoone ja ütlen parema klõpsuga Object Visibility ja Show for all states. Ehk siis vaikimisi teda ei kuvataks teiste seisundite juures, aga nüüd kuvatakse. Seejärel valin nüüd siit järgmise valiku vähim, valin nüüd selle osa siit ja Move käsku kasutades tõstan nad kokku. Sellem oleks saanud ka selle välimise ringjoone järgi siin kokku tõsta, ei oleks probleemi olnud, aga läheme järgmise juurde, tõme soovituslik. Nüüd selle märgi juures on natuke asi keerulisem. Siin siis valin selle graafika ja Move käsuga jällegi. Ma võtan selle nelinurga ülemise keskpunkti ja panen kõigepealt selle ringjoone keskpunkti järgi paika, kasutades siis O-tracki, et oleks lihtsalt ühel joonel. Seejärel nüüd selle teksti sobiv järgi ma nihutan seda graafikat. Nii et valin kõigepealt selle graafika, ringjoont ei võta. AutoCADis saan siis kontroklahvi all hoides ja nooleklahvi allapoole vajutades saan nihutada siis kogu seda graafikat, ilma, et peaksin kasutama muu käsku. No tundub, et on enam vähem õiges kohas. Seejärel võtame viimase, milleks on piirangu lõpp ja ka selle siis tõstan keskele kokku. Seejärel selle sisemise väikese ringjoone abiringjoone võin ära kustutada ja saan nüüd üle kontrollida, kas näidatakse nüüd õiget graafikat. Maksimum just kui oleks paigas, vähim ja valge tekst, sobib, soovituslik, tundub, et on korrektne ja piirangu lõpp tundub, et töötab ka. Võtan jälle esimese valiku, vahet pole milline siit jääb ja seejärel saan juba blokki testida. Blokki testimiseks on mul siin eraldi nupp test block, nii et klikin nupul test block. Seejärel visatakse mind ajutiselt blokki redigeerimise režiimist välja, kus ma saan siis katsetada seda blokki, kas see töötab ka. Valin selle blokki ja tõepoolest ma näen siin nüüd allapoole suunatud kolm nurka, mis kuvab mul siis need valikud. Vaatame vähi, tundub, et tip top, seejärel soovituslik, tundub, et töötab ka ja piirangu lõpp, ka see töötab. Ja kui ma võtan siit nüüd mingi arvulise variandi, siis properties aknas saan ma ära muuta ka selle väärtuse, et näiteks maks algus on 50, nii et siin näidatakse 50 mulle, samas kui ma võtan siit soovituslik, siis siin on endiselt 30. Kui ma tahan ka seda ära muuta, saan ma siis kasutada seda sobiv nimelist attribuudi teksti, näiteks panen 40. Nii et olles nagu testinud, et kas blokk töötab, siis ma võin sellest blokki testimise režiimist väljuda, Close Test Block Window, ja seejärel võin siis ka täielikult väljuda nüüd blokki redigeerimise režiimist. Ja selleks ma kasutan juba Close Block Editor nuppu. Küsitakse, kas soovin salvestada ja Save Changes. Seejärel ma näen juba enda lõpliku blokki täiesti tavalis AutoCADi režiimis, kus on mul ka kogu muu graafika. Nii et dünaamist blokki ma võin teha mis tahes joonises. Saan seda siin jälle proovida, kuna mul siin tekst on hetkel peidus, siis ma peaksin seda parandama. Att, sync, käsuga, valin blokki, valin selle blokki ja panen enter. Ja seejärel ta saab aru, et see blokk sisaldab endas attribuute ja attribuud on alati siis tegelikuses esiplaani, nii et varem või hiljem nad siia ilmuvad. Aga selle att, sync, käsuga saan siis sundida seda tegema. Antud juhul see blokk töötab suurepäraselt, seda blokki saan ma sisestada nii nagu tavalist AutoCADi blokki. Mul on olemas siis insert käsk ja ilmub see siis samamoodi siia name hüpikmenüüsse, kiiruspiirang, okei, saan sisestada selle enter, seejärel saan juba mis tahes joonises seda vastavalt ka muuta. Kas siis läbi esituse või siis läbi selle, et tegelikult ei ole mitte 30, aga on näiteks 90. Aga nagu sai mainitud, siis selle blokki juures on see probleem, et juhul kui me tahame ka piirangut lõpetavat märki esitada, siis attribuuti kasutamine ei ole just kõige parem variant. Nüüd juhul kui ma soovin teha dünaamilist blokki, mis kaasab ka sellist graafikat, mis peab tõusma tekstist ette poole, siis attribuute ma kasutada ei saa. Vähemasti ei ole seda mõistlik teha, sest see esitus jääb üsna näotu, kui nende liiklusmärkide juures näiteks punane triip jääb siis taustale. Seetõttu ma kasutan siin tavalist teksti, ehk siis kui ma vaatan seda graafilist objekti siin, tegemist on siis M-tekstiga. Esialgu olen ma teinud jällegi kõik need märgid üksiti valmis, kuid ka siin me näeme, et meil on topelt graafikat. Seda ei ole meil dünaamilisse blokki mõtet ka defineerida või lisada. Seda topelt graafikat ma saan ära kustutada ka hiljem, nii et esimese asjana teeme kõigepealt blokki. Valin kogu graafika ja seejärel ütlen Create Block. Panen nimetuse
kiiruspiirang olla 50. Eks olen valinud selle, et antud juhul see dünaamiline blokk hakkab mul näitama alati kirjat 50 pick point. Jällegi märgin ära selle ülemise vasaku liiklusmärgi keskpunkti kui base point. Sinna ma hiljem koondan kõik märgid kokku. Kontrollin, et oleks linnukene opening block editor ja seejärel OK. Mis on siis topeltgraafika meil siin? Topeltgraafika on sisuliselt kogu see keskmine rida ja siis lisaks veel ka siin üks tekstidest, kuna mõlemas variandis valget värvi ja mõned siis ringjooned. Aga kõigepealt teeme valmis siis need olekud, sest meil on kõik märgid siin just olemas, et meil on hea lihtne siis teha need olekud valmis kõigepealt. Selleks kasutan jällegi Block Bordering Palette pealt Visibility parameetrit, klik selle peal ja paigutan selle jällegi selle piirava kiirusmärgi juurde paremasse ülanurka. Teen topeltklõpsu Visibility teksti, rename ja nimetan kohe ka ümber. Esimene on siis maksimum, seejärel new piirangu lõpp, okei, seejärel järgmine new ja vähim, okei, seejärel new ja kõik piirangud lõpp, okei, veel üks, soovitav ja viimane new on siis vähim lõpp. Okei, seal võtan siit maksimumi kui jälle vaikimisi, set current, okei, edasine tegevus põhimõtteliselt toimub jällegi selle baani peal, mis on siin visibility nime all. Nüüd keskmise rea ma võin ära kustutada, topeltgraafika, seda ei ole vaja. Seejärel kustutan ära ka selle ühe valgetest tekstidest, delete. Kui ma nüüd hakkan ringjooni kustutama, mis on topelt, siis enne kui ma seda teen, ma peaksin veenduma, et minu viirutused ei oleks siis muutuvad. Ja tähendab siis seda, et võidaks seda viirutus siis hakata muutma vastavalt sellele perimeetri muutusele. Ja perimeetri muutus on mõistagi perimeetri kustutamine. Et kui ma siit valin ühe viirutuse, siis ma kontrollin, et nad ei oleks siis associated. Klikin selle nuppu välja. Ja seda näeme ka propertise paletil associated on in no. Kontrollin üle ka ülejäänud viirutused. Ja see on associated, võtan selle maha. Ja siin on ka veel mul kaks viirutust, siin see ei ole, no, ja siin associative on ka no. Seejärel võin teha jällegi abigraafika, selle ringjoone keskpunkti, ja on selle jaoks, et ma siis saaksin seda mugavalt kasutada hiljem objektide kokkunihutamiseks. Ja nüüd topeltgraafika, kustutan ära välimist ringjoont, ei ole mul vaja kumbagis variandis, lisaks siis ei ole vaja ka ühte sisemist ringjoont siit, sest see on ka mul kahes kohas olemas siin. Kustutan ka selle ära. Ülejäänu peaks jääma paika, mis järel ma saan hakata defineerima nüüd, millist graafikat ma millises esituses tahan näha. Maksimum on kõige esimene ja siin ma siis ei soovi näha seda osa ja peidan ära. Kuna mul on siin nupp sees visibility mode, siis need peakse kergelt siis hallikamaks. Et siis kui mul on see nupp välja lülitatud, ma tõepoolest neid ei näe, vajutan selle nupu sisse, siis on mul endiselt võimalik näha, millist graafikat ma tervenisti selle dünaamise blokki juures defineerin. Ja see on muidugi mugavam viis neid objekte hiljem ka nihutada, mida ma näitan. Lülitan selle nupu siit välja, selgus huvides hetkel ja võtan järgmise piirangu lõpp. Nüüd piirangu lõpp on siis see märk siin. Siin me tahan näha seda osa, võidan ära. Seejärel võtame vähim. Vähimalt märki mul otseselt siin ei ole, kuid see koosneb siis järgmistest komponentidest, sellest hatchist, 50 ja siis ka ringjoontest. Mida ma ei taha näha küll, on aga siis see viirutus siin, sisemist ringjoont, teksti, seda osa siin tervenisti taha näha, seda osa ei taha näha ja ka punast joonti taha siin näha. Jällegi make invisible. Mul on vaja veel lisada siia siis ka see ringjoon. Selleks siis ma taastan kõikide objektide kuva, valin ringjoone, teen parema klõpsu, ütlen Object Visibility ja Show for Current State. Kui ma liikun selle nupu jälle siit välja, siis ma näen, et mul on mõlemad ringjooned, siis on Hatch ja siis on see numbriline väärtus. Ta lihtsalt piiritleb seda piirutus siin ja jääb teravam. Seejärel võtan järgmise, milleks on kõik piirangud lõpp. Siin ma ei soovi näha siis seda hatchi, jällegi sisemist ringi on 50, teda osa siin ja lisaks siis ka arvväärtust. Teidan need ära. Jällegi kontrollin üle, kas on paigas, hatch, sisemine ringjoon, välime ringjoon ja siis diagonaalijooned. Ja järgmise on soovitav. Soovitav juures ei taha näha seda osa ja lisaks siis ka teda osa siin välja arvatud tekst. Nii et peidan ära, tõepoolest siia jääb alles mulle tekstiline väärtus. Ja viimane on vähim lõpp. Selle märgi juures siis on mul vaja mõlemat ringjoont jällegi ja seda osa siin all paremas. Seda ei ole vaja, seda ei ole vaja, seda ei ole vaja, seda hatch ei ole vaja ja sisu ei ole vaja. Nii et peidan ära. Selle number valimata saan lisada portsu, nii et nüüd peaks olema siis asi jällegi korrektne. Ja saan jällegi üle kontrollida, et tas on asjad paigas. Maksimum, piirangu lõpp, piirangu lõppu juures siis on mul vaja
ka välimist ringjoont, klikin nupul Visibility Mode, valin välimise ringjoone, parem klõps, Object Visibility, Show for Current State. Klikin jälle nupu välja ja seejärel kontrollin edasi vähim, peaks olema paigas, kõik piirangud lõpp, peaks olema paigas, soovitav, peaks olema paigas, vähim lõpp, peaks olema ka paigas. Nüüd jääb üle siis veel nihutada need õigesse kohta. Klikin nupul jällegi Visibility Mode ja tirin need üksteise otsa. Viimase osa juures jällegi ma tõstan ta esialgu enam vähem paika või siis kasutan Ctrl klahvi ja noole klahvi, et see enam vähem õigesti paigutada. Tundub, et on. Ma saan siis jällegi nüüd ka selles paigutuses siis üle kontrollida, kas näidatakse mulle õiget graafikat. Tundub, et on. Selle abiringi joone ma võin siit nüüd ära kustutada ja seejärel saan blokki jällegi testida. Test blokk. Liiklusmärk on mul olemas. Kontrollin maksimum, piirangu lõpp, vähim. Kõik piirangud lõpp, soovitav ja vähim lõpp on ka korras. Nüüd close test block window ja võin minna siis ka nüüd sellest režiimist välja, nii et close block editor. Salvestan muudatused siis vastavasse blocki definitsiooni ja mul on siis block ka siin nüüd olemas selles vastavas joonises, kus ma selle tegin. Nüüd mõistagi ma võtan siit insert paani pealt insert block, on ta ka siin nimekirjas olemas. Saan selle siis sisestada siia, kui seda siin ei ole ja jällegi kontrollida, kas see blokk ka töötab. Tundub, et töötab. Selline vahe on siis attribuudil põhineval dünaamisel blokil ja siis tavalisel tekstil. Tekst võimaldab mul luua siis ka sellise märke, kus tekst jääb tahaplaanile. See vastu attribuutidega variant jällegi võimaldab mul teksti väärtust muuta. Nii et mõlemal variantil on nii head kui halvad küljed, et eks siis igaüks ise saab otsustada, kumba eelistada. Kui me nüüd siiani vaatasime, siis lihtsaid dünaamilisi blokke, mis põhimõtteliselt erinevad üksteses sellest, et graafikat näidatakse kord ja ei näidata, samas on nad kõik pandud ühte patta, siis järgmises näites me vaatame natukse teist liiki dünaamilist blokki ja see põhineb siis juba parameetritel, mis on mõõdulise sisuga või infoga. Ma teen sellise abstraktse näite, kus ma kõigepealt teen ühe kindlasuurusega ristküli rectangle käsuga, teen selle mõõtudega 1000 lai ja 400 kõrge. Nüüd seejärel ma paigutan siia sisse ka ühe ringjoone ja see ringjoon omab siis seda mõtet, et ta peab jääma alati sellest servast kindlale kaugusele. Ja et oleks ta siin natuke ilusamini paigutatud, siis ma teen siia korraks ka mõned abijooned. Teen sellest lähtuvalt nüüd siia sisse ühe ringjoone, näiteks raadiusega 100. Seejärel need abijooned kustutan. See on kogu graafika, mida ma soovin oma dünaamilisse blokki nüüd kaasata. Ja seejärel jällegi valin selle graafika ja loon blokki. Create block. Panen siia nimeks näiteks detail, pick point, jällegi blokki sisestuspunkt, valin selle alumise vasaku nurgapunkti. Kontrollin, et oleks siin linnukene opening block editor, et oleks paigas ka ühikud ja seejärel OK. Jällegi viiakse mind dünaamilise blokki redigeerimise režiimi. Siin ma saan siis hakata defineerima või külge panema erinevaid parameetreid ja ka tegevusi. Antud juhul on minu sooviks siis see, et see blokk peab võimaldama mul valida erinevaid pikkuseid. Kui algne pikkus on 1000 ühikud, siis ma soovin võibolla anda siin 3-4 erinevat väärtust, mis on siis ütleme mingid standardiseeritud variantid. Selleks, et ma saaksin hakata muutma pikkus dünaamilises blokis, ma pean siis vastava parameetriga defineerima, milleks on antud juhul linear. Ja siin nüüd tõmmata paraleele ka siis vastava mõõtketiga. Ja ta näeb välja ka nagu mõõtket, ainult et siis ainult dünaamilise blokki redigeerimise režiimis. Nüüd klikin linea ja märgistan ära siis selle serva, mida ma soovin hakata hiljem muutma. Nii et antud juhul on see alumine serv siin, näitin ära vasaku ja parema punkti ja tõmban selle distance parameetri siis mugavalt alla poole. See on lihtsalt, et mul oleks mugav näha, millised parameetrid mul on siin olemas, et hiljem teda ei kuvata. Nüüd ma näen, et sellel mõõdul on siin kaks otsapunkti ja need on täistatud kolm nurkadega. Mis siis tähendab seda, et nende kolm nurkade baasil ma saan hakata hiljem seda venitama pikemaks lühemaks. Antud juhul ma soovin seda venitamist teostada nüüd ühest otsast, ehk siis ma jätan alati sisestuspunkti paika ja seda saan ma mõjutada nii, et valin selle distance ühe ja number of grips panen siit ühe peale. Nüüd seejärel soovin võibolla anda sellele ette ka mingi nimekirja, millised pikkuseid võib siis omada. Seda ma teen jällegi properties aknas, siin on distance type on none, aga võtan list. Ja seejärel on siin distance value, mis on vaikimis on meil 1000, sest sellise pikkusega me ta ju tegime. Klikin kolme täpi peal ja saan lisada siia siis ka teisi pikkuseid, näiteks 500 ja näiteks 1400, kolmest ja sealgu piisab. Okei, nüüd järgmine samm on see, et ma tahan fikseerida ära selle ringjoone, et on alati sellest servast kindlal kaugusel. Ja seda ma nüüd teen juba
Block Editori töövahenditega Dimensional sektsioonist. Põhimõtteliselt on need töövahendid olemas ka blokirežiimi välisel ja selle siis parameetrit paani peal. Ja valin siit siis linear parameetri, fikseerin ära ringjoone keskpunkti ja siis selle serva. Teise pakub mulle ringjoone keskpunkt ja seejärel see serv. Ja tõmban nüüd selle mõõdu jällegi mugavalt välja, et ma näen, et mu selline asi eksisteerib, panen enter, näitab hetkel, et see 250 ühikut on siis selle serva kaugus. Ja selliseks ma tahan teda ka jätta. Nüüd kui see osa on paigas, siis järgmisena on mul vaja anda ka tegevus. Ja tegevuse ma leian siis actions paani pealt ja tegevuseks on siis stretch. Ma tahan venitada seda. Klikin nupul stretch ja esimene asi, mida ta küsib minu käest, on siis select parameter, millega ma tahan siduda. On see siis see distance 1. Seejärel küsib siin käsurea peal, et näidab kuma, millisest punktist lubatakse venitamist. Ja see on siis jällegi see parem nurgapunkt. Seejärel küsitakse, millis serva ta peab kaasa nihutama, sest mul on siin ju ristkülik kolme küljega ja näitan ära selle serva lihtsalt sellise valiku aknaga. Siin ei ole oluline, kui laivi kitsas on peasi, et jääb see serv, parem serv jääb siis valiku akna sisse. Ja seejärel küsitakse minu käest objekte, select objects, valin kõik objektid. Ja nüüd juba enter. Ja paigutatakse siis mulle siia veel lisasümboolika, mis siis näitab, et mul on lisatud tegevus ja ka distance ühe juures kaob ära siis hüüumärk sellepärast, et see on nüüd seotud ühe tegevusega. Selle fikseeritud asja juures ma seda objekti punkti ei taha näha ja ma valin selle ja number of clicks panen siin nulli peale ja seejärel saan jällegi blokki testida. Test block nupu peal. Block on siin just olemas. Kui valin selle, tekib mulle siia üks kolmnurk ja ma näen nüüd sellised halle joonekese siin siis. Kuna ma defineerisin nendeks siis 500, 1000 ja 1400, siis ma saangi ainult nendesse kohtadesse seda tirida. Ja paneme siis tähele ka seda, et see ringjoon liigub automaatselt kaasa. Kui ma aga tahan teha sellist hüpikmenüüd jällegi, mida see alguses näidatud, siis selleks me peame natukse teist loogikat kasutama. Nii et ma lähen siit Close Test Block Window, naasen jällegi blocki redigeerimise režiimi ja kasutan nüüd omakorda parameetrit Lookup. Lookup on siis parameeter, mis võimaldab mul tekitada sellise hüpikmenü. Klikin sellel ja paigutan jällegi selle sinna serva, mis üldjuhul enda asukohta ei muuda. Ja selleks on siin blokki see sihestuspunkti lähedus või see serv siis ütleme. Ja. Et siit ma tahan siis seda hüpikmenüüd lasta kuvada. Klik kuskil siin osakus servas. Seejärel ma tegemist on parameetriga ja see parameeter peab olema seotud tegevusega. Ja selleks tegevuseks saab olla ainult action spaani peal siis üks ja ainsam tegevus, milleks ongi lookup. Siis kui ma teen selle tekstid jällegi topelt klõpsu, siis ta seob selle tegevus automaatselt ära selle parameetriga. Ma defineerin nüüd need read, mida ma seal hüpikmenüüs tahan näha. Esimene asi on aga add properties nupp, millele see kehtib. See kehtib siis minu ikka pikkusmõõdule, see on see distance 1, nii et siin nimekirjas oleks neid rohkem, juhul kui mul on keerukamad dünaamilised blokid ja rohkem parameetrid, nii et praegusel juhul distance 1 ja okei. Ja seejärel siin vasakul pool tulbas ma saan hakata ette andma siis neid väärtuseid, mis see distance 1 võib omada. Kuna ma selle listi või nimekirja tegin juba eelnevalt ära, siis ma saan siit juba neid valida. Et esimene on näiteks 500, teine on 1000 ja kolmas on 1400. Ja nüüd see paremale poole ma saan kirjutada põhimõtteliselt suvalist teksti, ehk siis seda teksti, mida mulle näidatakse nüüd hüpikmenüüs. Et no näiteks selleks võib olla selline pikk ja lohisev variant, et laius võrdub 500 mm, kõigil aru saada. Ma võin siia erinevad variante lihtsalt panna, et võib-olla lihtsalt soovin panna, et see on 1000 mm või siis seerida konkreetselt nüüd, et lühemal kujul, et L on võrdne 1400. Muidugi mõista, me kasutame ühte stiili. Kui me valime selle pikema variandi, siis kirjutame kõik niisi pikalt välja, et tuleks nagu üheselt aru saada ja silmadel mugavam nagu valida. Aga see näide on lihtsalt konkreetselt selleks tehtud. Ma võin seda kirjutada, kuidas mulle ka meeldib. Ma võin klikida nupul audit, mis siis kontrollib, et kas ma olen parameetriga sidunud ja kus ma kuskil tühjasid rigasid ei ole. Ja praegu tundub, et kõik on okei, close ja panen ka sellest dialoogist välja okeiga. Ja seejärel saan jällegi kontrollida, testida seda blokki, nii et lähen nüüd test blokki peale. Valin blokki, ma näen, et mul endiselt kuvatakse ka see parem kolmnurk, aga hüpikmenü on ka täitsa olemas. Klikin selle peal, vaikimis on 1000 mm, aga võtan, et laius on näiteks 500 mm. Nii et nüüd see asi on tööle pantud hüpikmenü kaudu. Juhul kui ma siis tahan seda hüpikmenüüd kasutada, siis ei ole mul mõistegi mõistlik anda enam seda objekti punkti või siis kuvada oleks õigem öelda. Nii et ka selle me parandame ära, lähen Close Test Block Window, valin nüüd selle distance ühe mõõdu, number of clips, ei ole mitte üks nüüd, aga null. Ja see peidatakse ka siis ära. Ja võin jällegi blokki testida, test block, valin blokki,
paremat objekti punkti enam ei näidata ja see blok töötab sama hästi. Close test block window. Nii et sellega on tehtud üks väga lihtne näide, mis moodi saab parameetriliselt siduda graafikat, nii et see graafika omab siis erinevaid mõõtusid, aga need ei pruugi olla ainult mõõdud. Nendeks võivad olla ka näiteks mingid nurgad või siis skaalad. Nii et selleks on siis vastavalt erinevad tegevused, mida saab siis lisada. On siis pööramised, on peegeldused, on maatriks kopeerimine ja nii edasi. Ja kui see blok on defineeritud, siis ma võin close block editor, save changes. Jällegi see bloki definitsioon salvestatakse mulle siis siia hetkel lahti olevasse joonisesse ja saaksin seda sisestada siis ka teistes asukohtades. Detail nimeline, okei, anenda näiteks kuskile teise asukohta ja jällegi objekti punkti abil valin selle uue laiuse siis. Ja. Et kui nüüd lühidalt kokku võtta, siis dünaamiline blok on blok, mis võib endas sisaldada mitmeid erinevaid tavalisi AutoCAD-i blokke. Me võime teha lihtsalt graafika baasil selle dünaamilise bloki, et ühte osa näidatakse, teist osa jällegi mitte. Või siis võime dünaamiliselt siduda mingisuguse pikkuse, kõrguse, nurga, mis iganes parameetri ja see läbi siis anda hoopis intelligentsemaid esitusi oma blokile. Ja neid blokke ja blokki definitsioone me saame mõistagi jälle tõsta töövahendiks, et need oleksid siis mugavalt leitavad ka tööriista paletid ja neid saaks kasutada ka teised kasutajad. Minu nimi on Raido Puust, tänud, et viitsisid vaadata ja kohtume järgmises videos.